Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi. We pray that God will give you strength, comfort and courage during this difficult period. For us at MBC, we have lost our leader and a colleague, but grief should also remind us of the value of the time we had with him. Let us remember Brian for what he contributed. Let us remember his ideas, his determination, his conversations, his leadership and his commitment to the MBC. And let us take forward the good work that he started. Much of his time and attention. For that, as we bid farewell, thank you. May God comfort the family. May God strengthen the MBC family. And may Brian Banda's memory family. May God. Thank you very much, the board chairperson of the Malawi Broadcasting Corporation, Dr. Benson Tembo. You have lost. It's a huge blow to all of us, and we mourn with you. Amainda Bambo, Ntipempe nao, ainiaka galimoto hii, pick-up BT 1963L, takati suntirani kuti tichite ziwiri zitatu njira imeneyo, pamene tukonsekera kuti tipite ku nyumba yomaliza ya malemu Brian Banda. Olemekezeka Dr. Justin Said, amene mukuyimira mtsogoleri wa dziko lino pamalo ano, talandiranso zipepeso zina kuchokera kwa anthu angapo, mundilole mwaulemu ndilengeze. Honorable Mark Katsonga atipatsa 40,000 kwacha. Honorable Mary Navicha atipatsa 200,000 kwacha. Malawi Post Corporation atipatsa 500,000 kwacha. Attorney General Mr. Frank Mbeta atipatsa 1 million kwacha. Board ya MBC yonse yapereka 1.4 million kwacha. Reverend J. Kamisa amene wanda moderator Livingstone Synod atipatsanso 100,000 kwacha. Tinakakonda nakalengeza wina aliyense, komanso tikapita ku nyumba yomaliza ya Brian aliyense akaike nkhata, koma chifukwa cha nthawi ndi mmene ziyendere sitikwanitsa, koma nonse anabweretsa nkhata zapadera chonde aoneni abusa achisuse tanina na abusa ndifuna kuoneni anthu kuti amene ali ndi nkhata wina aliyense lembetsani kwa abusa. Tikapereka mwayi woti tonse tikaike nthawi imodzi, tikati bungwe lililonse nzake wina aliyense wa Brian akaike nkhata, tipeza kuti tikhala pano mpaka na usiku. So mutilole mwaulemu kuti nkhata zonse tilembetse, tikapeza mwayi woti tipereke mwayi kwa wina aliyense kuti tikamulemekeze komaliza mzathu Brian. Nthawi ino mundilole kuti nditane a regional governor achipani cha DPP amene wandolemekezeka mchacha kuti abwere kutsogolo kuno. Akamaliza kulankhula adzatidzutsira a secretary general a DPP olemekezeka Peter Mukito kuti atilankhule. Olemekezeka Peter Mukito adzatidzutsire Chief Secretary to the President and Cabinet Dr. Justin Saidi amene akuyimira mtsogoleri wa dziko lino kuti atilankhule timve kulira kwawo. Nthawi ino Regional Governor olemekezeka mchacha. Pepani kwambiri a Chief Secretary. Akubanja ndona zonse media fraternal yonse pepani kwambiri.
Brian Banda anali mbusa. Andevu zamwayi kafu mauridi apankuku ndi timu yonse timati tikakumana timanena kuti mbusa Brian Banda. A president a former vice president azakuja zake alibe mulandu ali pano atha kundivomereza kuti nthawi zonse ukakumana naye Brian Banda umazifunsa funso kuti lero afunsa mafunso antondo wanji. Ukamapita ukakumana naye uzipita okonzeka chifukwa anali munthu oyimirira dziko lache. Samafuna kuti pazikhala china chobisa kumbuyo choti anthu atachiziwe ya. Ndiye sanali Brian Banda. Timusowa kwambiri kuzipani zonse timusowa. Ifeso kuboma timusowa kwambiri chifukwa ukamwirana pa nsonkhano amakhala ngati iyeyo ndi wachipani chimene chocho, koma ndi cholinga chakuti anthu amve uthenga umene uli pamalopo. Timusowa kwambiri Brown. Mwaulemu mundilole ndizuse a secretary general malo mwa a vice president achigawo chakumwera kuno, anduna azachuma amwanamveka malo mwawo ndizuse a secretary general achipani cha DPP who is also a minister of Homeland Security. Nthawi yanu bwana secretary general. Pepani Dr. Jason Saidi amene mwayimirira president pamwambo wa maliro uno. Pepani anamalira ndi akubanja konse chifukwa cha vuto latigwerali. Pepani akumpingo most. On behalf of the Democratic Progressive Party, our deepest condolences to the pain of losing someone you leaders are prepared to answer, and the citizens who are free to decide. Brian helped make that conversation possible. At the time of his passing, he was serving as a Director General of the Malawi Broadcasting Corporation. His death on 8th August 2026, following a short illness, came far too suddenly. Fellow mourners, death reminds us that life is not measured by the years we are given, but what we do with the years God given us. Brian has left us when there was still much to do and much to contribute. That is what makes this loss so painful. But while death has silenced his physical voice, it cannot erase his contribution. The debates he shaped remain. The people he inspired remain. And the mark he made on Malawians' media and public life remains. Today, we mourn Brian not merely because he had an important public position. We mourn a human being. Politics passes, positions pass, titles pass, but service, courage, kindness, and the impact we leave in the lives of others endure. Today is not a day for political differences. It is a day for our common humanity.
It is a day when Malawi stands together and says to the Banda family, your loss is ours. Your grief is shared by a nation. And Brian will not be forgotten. To our colleagues in the media fraternity, you have lost one of your own. The greatest tribute you can give Brian is to continue serving with professionalism, courage, and integrity. To ask the difficult questions, to give space to different voices, and to keep the microphones as a bridge between leadership and the people. To Brian family, in the days ahead, the crowds will become smaller, the speeches will end, the cameras will leave, and you will begin the quieter and more difficult journey of living with his absence. May you find strength in knowing that the man you loved touched lives far beyond the village. May his memory sustain you, and may Almighty God grant you comfort and peace. Brian, you spoke to many Malawians. You questioned its leaders. You shared its conversation. And in your own way, you helped shape its democracy. Today, Malawi speaks to you. Thank you for your voice. Thank you for the conversation you started. Thank you for your service. Thank you for the memories. The microphone may now be silent, but the echo of your contribution will remain. Rest well, Brian Banda. Rest in peace. And many perpetual light shine upon you. Till we meet again, Brian. Pepani akubanja, pepani secretary general onse amma parasetu atwabo mabano, pepani akumpingo, pepani makolo onse amene mwabwera kuzati khazika, pepani atolankhani osiyana amene mwabwera kumperekeza nzanu. Ine ndatumidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti ndipereke chipepeso chachikulu cha imfa ya Brian Banda. Brian Banda anali ngati mwana wawo. A president amamukhulupirira Brian chifukwa anali ndi kadaulo kena kake nthawi imene amagwira ntchito. Anali ndi luso lofunsa mafunso okhwima. Ndipo a Professor Arthur Peter Mutharika amakusangalala ndi mafunso okhwimawo chifukwa amadziwa kuti kudzera mafunso okhwima ndiye kuti nkhani zikulu zitataya munthu ofunikira kwambiri. Kumbali atolankhani tatayanso munthu ofunikira kwambiri, ndipo zitivuta kuti malo amene ntchito zimene zimapanga Brian Banda kuti mwina munthu winanso angathe kuzigwira. A Brian Banda amene titawatenga ku MBC alipasa masomphenya awo, ndipo amatiuza kuti amafuna kuti kwa ipange MBC ija ikhale wairesi aliyense athe kuikonda, zochitika zonse za ku MBC zikhale zokomera Malawi wonse. Ndipo ntchito imeneyi anayiyamba zimachita kuoneka, koma ambuye anakondesesa kwambiri chifukwa panopo a Brian yu tilibe. Tipembe amene muli ku MBC, gwirani ntchito masomphenya amene anakusira Brian Banda kuti radio ija ikhale yokomera aliyense.
Brian chilichonse akafuna kuchita samaopa amatha kutifunsa ndikupanga ichi bwanji zili bwino ife nkumana kuti pitiriza. Anali munthu uja amafunisisa kuti zichita iye aliyense azitakuona kuti akulowera vision yake, and ifenso tikusagana naye vision yakeyo. Ine ndayankhula naye last week omweyi andipo mamva kuti watisiya zomvetsa chisoni. Ambuye amulandire, Ambuye atonthoze makolo onse amene akulira, Ambuye atichitire chifundo kuti mmene tikukhala dziko lapansili tizidziwa kuti tsiku lina tizachoka. Kuti tizachoka otani? Ndi mawu amenewa ndikuti pepani akubanja, pepani aliyense wabwera pano, a president akulira nanu ndipo sakutayani. Ziko kwambiri Chief Secretary to the President and Cabinet, Dr. Justin Saidi, amene mukuyimira mtsogoleri wa dziko lino, His Excellency Arthur Peter Mutharika, pa chisoni ichi chifukwa cha mawu anu, komanso tamva kulira kwa tate wa dziko lino pa imfa imene yakhudza ife tonse. Mundilole ndisanapereke microphone imeneyi kwa mpingo kuti apitirize mwambo wathu masana ano, ndilengeze kuti olemekezeka Peter Mukito amene ali Secretary General wa DPP atipatsa ndalama zokwana 1 million kwacha chipepeso. Olemekezeka George Enea 100,000 kwacha. Olemekezeka Jones Milanzi 30,000 kwacha. Olemekezeka Francis Mpepo 100,000 kwacha. Mr. Frank Joab Chakaza atipatsa 200,000 kwacha. Olemekezeka Gladys Ganda Kachere atipatsa ndalama zokwana 100,000 kwacha. Ndipitirize kulengeza chipepesochi pamene chikubwera, sindichilengeza mu order ina iliyonse chifukwa zilipo zingapo. Chopempha ndisanapereke kumpingo amene muli ndi nkhata, ena muli ndi marozi, ena makampani amene munagwira ntchito ndi Brian Banda anzake, chonde tiye tilembetse kwa abusa Chikuse akatilemba tikapereke ndithu nkhata zimenezo kwa iwo, akatipatsa nthawi yake kuti tonse tikachite motero tikafika ku nyumba yotsiriza ya malemu Brian Banda. Mwaulemu ndilole na mainde abambo nthawi ino ndipereke tsopano microphone kumpingo kuti ayendetse kumene kwatsalako. Ndibweranso kuti ndidzalengeze mmene tichokere pano kupita ku nyumba yotsiriza ya malemu Brian Banda. Ampingo nthawi yanu. Ziko kwambiri chifukwa chotipatsira ife mpingo kuti tipitilize mwambo. Titsegula ndi pemphero limene atipempherere the Deputy Chief Advisor to the President on Religious Affairs, Reverend Alexander Kambiri. Reverend. Tiyeni tipemphere. Mwachita cha Ambuye ndi chachikulu pakati pathu. Mitima yathu ndiyo sweka, malingaliro athu ndiyo balalika. Akuluakulu athu ayankhula pano zokhudza za m'bale amene inu mwamutenga. President wa dziko watiyankhulanso za kukhudzika kwake. Kumpingo chimodzimodzi kudandaula kokha kubanja ndiye osanena. Pamene Mulungu mmachita chotere mmadziwa tisweka monga taswekeramo. Taonani tsono Mulungu kulibe kwina kulikonse kumene tikhoza kuyang'ana, tiyang'ana kwa inu. Mabala otere mwa mauchabe palibe angatonthoze.
kuluza kotere nkowawa. Ambuye chiyembekezo chiri kukwiririka. Ndi mawu anu okha amene akhoza kutumba pamodzi. Ndi zokhazo zochoka kwa inu zimene zikhoza kutimangirira. Ndichifukwa Ambuye pamene gawo la mpingo tsopano likuyambika, tiyembekeza inu ndi amene muyankhule nafe limodzi. Muyankhula amayi, ana, muyankhula abanja, muyankhula mtundu wanu wa Malawi, kulimbikitsa ndi kupatsa lingaliro lanu mnyengo yotere. Tsogolani zonse zimene tiyamba mwa Yesu Kristu. Amen. Isamambo ndidanile kutsogolo kuno Bishop Abraham amene adzatipatse salimo lovomerezana. Tonse tiyimirire kuti tivomereze salimo lotsegulira mwambo wathu wa mapemphero. Blessings to everybody gathered here today. Indeed, today we gather here to mourn the passing of our great leader, a gift and a pastor who actually served God and the nation faithfully. And as we are in the valley of grief like this, I would like us to read from the book of Psalms. It's going to be a responsive psalm. I'll read verse number 1, and then you will respond by verse number 2 all the way to verse number 8. Psalms 121, verse number 1 to 8. I read verse number 1, you read verse number 2. In whatever version of the Bible that you have, I read, I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. The Lord watches over you. The Lord is your shade, your light hand. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. It is so according to the reading of the word. Amen. Tikhale pansi pamene tikuwapempha Bishop Zanigama kubwera kutsogolo kuno kudzatipatsa pemphero. Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, tili pano ndi misozi m'maso mwathu chifukwa cha mtumiki wanu amene munatipatsa ngati mpingo, M'busa Brian, amene anagwira ntchito molimbika pakati pathu, amene anagwira ntchito modzichepetsa ndi mwakhama. Mulungu, lero tufuna tikulemekezeni chifukwa cha msonkhano umene tikumperekeza. Mawu anu Mulungu wathu mumatilimbikitsa nawo kuti ngati mbewu singagwe m'nthaka ndi kuola, singamere ndi kubereka zipatso zochuluka. Chifukwa chake Mulungu wathu
ife tikukhulupirira pamene tiperekeza thupi la m'bale wathu mtumiki wanu M'busa Brian. Ntchito zake Mulungu wathu mulola kuti zimere ndi kukula mu mpingo wathu. Mawu ake nthawi zonse adatilimbikitsa kuti tizikhala bwino ndi anthu onse. Chifukwa chake Mulungu wathu pamene mtumiki wanu akuchoka ndikupemphera chifukwa cha mawu amene akamveka malo ano. Fewetsani mitima ya anthu ochuluka dziko lonse la Malawi komanso mpingo wathu kuti mawu anu amoyo, mawu anu akhale akupitirira ndi kuti mpingo wathu Ambuye ukalandire chitonthozo kuchokera kwa inu pamene ntchito zochuluka zikakhala zikuoneka zimene mtumiki wanu anafunitsitsa atazigwira ali ndi moyo. Mulungu wathu, mzimu wa m'busa wathu Brian Banda upitirize kusa mu mtendere lero ndi ku nthawi zonse. Amen. Zikomo kwambiri Bishop Gama chifukwa cha pemphero limenelo. Pa nthawi ino ndi nthawi ya nyimbo zapadera. Timva nyimbo imene ayimbe abusa Ayasini Jenala. Kenako tidzawapempha azimayi athu achikhulupiriro kuti adzatipatsenso nyimbo. Abusa Ayasini Jenala. Nyimbo imene amaikonda abusa Brian kwambiri ndi nyimbo ya m'buku tintonse tiyimbire limodzi komanso afuna tipemphe mwapaderadera kuti nyimbo imeneyi tiyimbenso ndi olemekezeka akondwa ndi Namkumwa omwe anali abwenzi lawo lenileni la pamtima. Zikomo. Tanthwe longa mbikati ndibisale Tanthwe longa mbikati ndibisale mama zindibo
azimayi ni nthawi yanu mwina bitsokawo tikhoza kuwapempha kuti asunthire chapa agwiritse ntchito mayika awawa. Zikomo kwambiri azimayi achikhulupiriro chifukwa cha nyimbo ya mphamvu komanso yolimbikitsa. Chifukwa cha nthawi, pa nthawi ino tiapempha Apostle T.L. Koviwa kuti abwere kutsogolo kuno atitumikire ndi mawu a Mulungu. Apostle T.L. Pepani, Chief Secretary to the President and Cabinet, amene muli pano kuyimirira a President athu a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikuthokozeni kwambiri ndi akuluakulu athu onse amene muli pano, maulemu aperekedwa kale. Tsono poti kuno ndi kumpingo abusa ndakuthokozani kwambiri.
komanso ifeyo ngati ma advisor a president ndi athokozeso advisor onseso Luther Mambala amenenso ali pano ndi ma advisor a president ena onse amene muli pano. Ineso ndaona kuti mwandikuta ineyo kwambiri. Ndi nthawi yokuti timve mawu a Mulungu, koma ndimafuna ndinene chinthu china ndisanalalikire. Bishop Bota mena amalankhula dzulo ku church amanena kuti tidzamvanso liti mawu okuti give me G. Amene mayimba m'madzina amayimba piano kapena magitala amayenda lokosolo limenelo. Ke Brian amayimbira pamene timati G. Kutere kulero laka amayimba ndi angelo. Ndiye kuti ifeyo mawu okuti give me G atha koma ndiye kuti amauza angelo give me G. Ndifuna ndiyimbe nyimbo imeneyo imene amayikonda kwambiri, imene amayimbira pa G kumwamba odabwitsa. Tikayimba Apostle Peter Banda awerenga mawu a Mulungu ndipo tilalikira. Tipulumutsi tikaluwa mwambamo odabwitsa awa isautso zonse zidzatamo kumwamba ndaona kumwamba ine kodabwitsa ikukopana solembetsa tidzakaimba ife kaimba ndaona kumwamba ine inukopana uko tidzakaimbamo imbamo chimwe mtima tikachezera ni Kristu oposayo odabwitsa tidzalambira Yesu okondedwayo. Naona kumwamba ine kumwamba kopanda uko dzakaimbamo timamo. Naona kumwamba ine kumwamba kopanda tidzakaimbamo wewe timamo. Sitiopyedwa ninamondwe omweko tisamala kosata ambuye mwamba ngoda. Naona kumwamba ine kumwamba kopanda tidzakaimbamo ichimwemwe timamo. Abale kumwamba kumwamba kopanda tidzakaimbamo kumwamba kodabwitsa. Tili chiyimire chomwecho tentonse tiyimirire tiwerenge Ahebri chapter 11 verse la 4. Abusa Peter. Ahebri chapter 11 verse yake ya 4. Ndi chikhulupiriro Abele
adapereka kwa Mulungu sembe yoposa ija ya Kaini, imene idachitidwa umboni nayo kuti idali yolungama, nachitidwa umboni ndi Mulungu msembe yace. Ndipo momwemo iye ngakhale adafa awerengeredwabe, ngakhale adafa alankhulabe zikomo. Tikuyamikana Ambuye chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu anu. Mawu anu ndi moyo kwa amene awapeza. Masana anonso mutilankhule pa imfa iyi, ndipo miyoyo yathu ipezapo moyo mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Tiyeni tikhale pansi, Ambuye akudalitseni. Ndinalankhula kwambiri dzulo relationship ubale wanga ndi Brian ngati mwana wanga ngati mbusa dzulo. Lelo zinawawa kwambiri no mamawa zinawawa kwambiri. Chifukwa nakumbukira kuti wiki inoyo imene yatha dzulo Brian takhala masiku 5. Lachitatu sana imbe, lachinayi sana imbe, lachisanu sana imbe, loweruka sana imbe, dzuloso sana imbe. It has never happened for the past 12 years. Kuti masiku ochuluka choncho Brian sanga ndimbire. Chifukwa cha zimenezo mtima wanga unasweka poganizirano kuti lero ndikubwera kudzalalika pa maliro a Brian, koma ndipo ndimusiya kuchileka kuno. Komano ndinayamba nokulingalira kunena kuti lelolo ndinene kuti bwanji ndi mtundu wonse umene uli pano. Hebrew chapter 11 verse 4, mawu omalizirawo, mwachikhulupiriro ngakhale anamwalira amalankhulabe. Ndifuna ndilalikire pamene popo. Akuti Abele anapereka nsembe imene inavomeredwa kukhala chilungamo, ndipo ngakhale Abele anamwalira adakalankhulabe. Ndiye tasonkhana pano chifukwa cha ululu. Aliyense ukamuyang'ana foni yanga sinalandilepo olo milandu yokhudza Brian ni mafoni ambiri ngati mene yakhalira masiku awawa. Anthu kusweka, anthu asweka. Koma the passing of Brian Banda, I see an undeniable silence in our hearts. Chachita silence yapa si microphone yokai. Father ngana manena kuti the microphone has been dropped. Koma apapa mkati mwa mitima yathumu mwakazikitsidwa chete. Chifukwa munyengo ngati izi mitima yathu imasweka, mitima yathu imakhala desperate kufuna mawu achoonadi amene angatithandize kumvetsa zimene Mulungu achita. Ndiye ndifuna mwa nthawi imene ndayima panoyi tiyang'ane Hebrew chapter 11 verse 4 imene ndikusankha mawu amodzi basi, amayi ndi abambo, ngakhale wamwalira akulankhulabe. Mawu amene wandi amphamvu, mawu amene wandi au Mulungu, mawu amene wandi ofunika. Aliyense oladzamwalire adzakhala akulankhula. Koma mutidzalankhula chani? Chifukwa Abeli anali munthu oyamba mu mbiri ya wanthu kuchita experience death.
moyo wake nsonga wa Brian was cut short. Koma olemba Ahebri akutikumbutsa mawu amphamvu kwambiri. Death has the power to stop the heart, but it completely lacks power to silence a life of faith. Moyo wachikhulupiriro sunga imitsidwe, moyo woyenda ndi Mulungu sunga imitsidwe. Ameneyo ngakhale afe adzalankhula. Koma chosangalatsa chinaso chokuti inuyonso moyo wanu wosolo mufe. Chifukwa anthu ofera kwakuba, anthu ofera kaya kuti, ofera atamwa mankhwala ena aja amanyamula nso mtima, amalankhula be anthu. Amalankhula. Koma ndikufuna inuyo lero muyankhe kunena kuti kodi moyo wanuwo ukadzachoka. Chifukwa tiziuzana pano zona, palibe wambewu, palibe amene akutsala. It's a matter of time. Belu lokuti next, the doctor is still kumenya bebelu limene lolo. Koma what we don't know mene takhalira panowa, who is next? So when the next bell rings, ndeka khala belu londiranu kumbuyo kunoti titsati chani. Mwamva zimene anthu anena za Brian. Ngakhale wamwalira anthu akulankhulabe. Mene alili olo ma social media madiruzi. Brian yemweyu akanduza ndikana ndimafuna uzandizipanga ndizoona amatiriru. Yaza zisiye zimenezo. Abachoka mundenda ona. Anthu mene akunenera dzulo ndanenanso leroso ndifuna ndinene mawu amene Brian azakhale akulankhula kuti ndikuthandizireni pamene popo kumakhala bwino ndi anthu chifukwa Mulungu anatibisira mawa. Kaya ndikundale kuli anthu muzikhala nawo bwino, kaya nkumpingo kuli anthu muzikhala nawo bwino, kaya nkunjigo kuli anthu muzikhala nawo bwino. Uyu mwana uyu amapanga munthu aliyese amene wakumana naye to be comfortable. Alipo anthu ena ukakumana nawo nkhawa zokha. Olokumanirawo kutchalichi umachita kupanga mantha kuti mmene ndakumana nawo awawamu chinditsate mmawa sindikuchitani kodi ndabwera kudzakuuzani pamene munayikidwa apo Mulungu anakukhazikani pamene pophunzirani kukhala bwino ndi anthu. Mawa ali matani kodi? Chifukwa mmausana ndikukula amufote chakuti amufifite chakuti inu simukukula mukutha. Ena munali choncho inu. Masiku ano nkhope kumachita kumata kuti kapena kutha. Koma ngakhale mumwalire mudzalankhulabe. Nkhani imene ndifuna kulankhula pano ndiyo kuti anthu adzanena chani za inu. Adzanena chani. Brian wachoka walowa mmoyo winawo. Pali nyimbo ine mandigwira mtima kwambiri anaimba abale anga a Seventh Day. Amanena kuti akapumule kulira, akapumule misozi, akapumule. Kutere kwa papa alipo anthu ena adzinenabe. Koma Brian wasiya mawu kumatha kukhala bwino ndi anthu. Ineyo ndikufuna kuti kuchokera pamene popo tione zinthu zitatu. Now, number one, faith is spoken through our actions. Moyo zochitika za moyo uno sitimangolankhulayi. Moyo sumangolankhulidwa, moyo umakhalidwa. Ndiye moyo wachikhulupiriro umalankhulidwa kudzera mu ntchito zanu. How many people you touched, how many people you impacted in life. Anthu amenewo osati anthu alipo anthu ena dziko lapansi lino sakhudza moyo ngokhalira kukhudza akazaini yake basi. Touching akazaini yake. Touch lives, change lives. Moyo umene udzatha.
olo safe nsanga chofunsira chimene chidzati atsikana ola akudutsa tutangoti masotuzu ndi amanene ati kudzilimbitsa mtima ati tinala anyamata kalero mwelo anyamata amayenda ndi Yesu, anyamata amapita ku church, anyamata sapanga manyazi kuti ampona again. Ndi anyamata atu amenewo awawa enawa ndi anthu okayikitsa kwambiri. Ndikayang'ana chikhulupiriro cha Brian was put into action. He gave his best to God and all the people that surround him. Fuka munthu akafika napo odalilidwa ndi president samadali anthu opeperatu. Nofu chu ula president akusankha. Anyamata amphamvu ongoka onena zomveka. Sabano wina analemba pa Yakobo chapter 2 verse 18, ndionetse chikhulupiriro chako ine ndikuonetsa ntchito zako. Brian anakhala mtauni, anatenga tauniyo kuibweretsa kumudzi kwawo kuno. Ena inu kumudzi kwanu pa dzuwa pokutola kasiketi ngati isingalowe. Mulibe manyazi matenga chigalimoto kayimika pamene popo. Muchita manyazi lero. Yambani kuchita zinthu ndikuopa afita atakufunani sanga. Used to produce the metal. Ngechikhulupiriro chimenecho osati pakwanu mudzapasiye mmene munapapezera muja ya ngati munabadwira pa dzuwa papangeni pakhale pa mthunzi ndiye mukadzamwalira anthu adzidzalankhulabe. So when we look back at the life of Brian, we see a life that spoke through actions. Mukamadutsa nsewu Brian anandikakamiza zaka zambiri kundifuna chali chichi koma ndikumwereni madzi kuti ndikumasuleni bwino fa ndifuna kumasulani. Anandiuza kuti ndifuna ndikaike chali chikwathu basi. Ndifuna ndikaike chali chikwathu basi. Tinabwera kuno kwa mbanda kuno kupanga misonkhano. Chali chichilipo kuti tikumanga. Tikulankhula pano chili pa window level. Komano tichimaliza mamuza chene sekeda wanga tichimalize nsanga in honor of Brian. Adzipitilira abe kulankhula. Osati enano olokumudzi kwanu zoti mmapemphera sama kudziwani. Inu mukudya sausage amayi anu akudya madeya. Ambuya akuthandizeni komanso umunthu ukuthandizeni kuchita manyazi. So every time Brian chose patience, madziwa alipa anthu ena kuwakhalira mbusa amakhala ovuta chifukwa choti ali ndi ndalama. Amafuna mbusa adzipembedza ndalama zawozo. Tuma bwana. Mbusa amafuna kuzichepesa kwa mbusa amakhala ndi madalitso anu. Brian uyuyo kazi wake ali panopa akatikati kudzudzula uyu ndimandzudzulira pene paliponse. Izizo aya bambo akati ndakumvani means watani kodi koma ina nabusa ana akangokulankhulani ali ndasiya chali chakhaula sinimampatsa chopereka chacho. You cannot buy a pastor. Muzikhala bwino ndi anthu muzikhala so bwino ndi abusa anu. Muzikhala bwino ndi anthu muzikhala bwino ndi amayi anu. Muzikhala bwino ndi anthu akumudzi kwanu aja. Mwaphunzitse sukulu adzakutolani stroke ita kumenyani simadziwa ya.
kumakhala bwino ndi anthu mulungu anatibisira mawa uyu mwana uyu amakhala bwino ndi munthu wina aliyesa anzacha ambiri nimacheza nawo anzacha ambiri they came to know me. Munthu uyu Brian was not ashamed of me even with the chains of the gospel. Koma palibe anabwera kundidandaulirapo chifukwa cha mmene. Number 2, fachoti nthawi ikupita, faith outlives the flesh. Kutele kuchikhulupiriro cha Brian chapitilira thupi lake lafoka. David analemba, ukatha moyo wanga ndi mtima wanga mulungu ndiye tanthu kumakonza za mtsogolo, kumakonza za mtsogolo. Ndipo timakonza za mtsogolozo tikakonza moyo. Sikuti tikuletsa mukakonza zinthu zanu kumakhala bwino ndi koditu mmene zimakhaliramo anthu pepani bwana akapeza achifiwa akuomba zitina kumudzi sanena atu kuti ayamba kuimba nyimbo yakudzichepetsa kwawo. Chimodzimodzi tonsefe timene atizipanga zinthu zimene anthu adzati kumbuke osati anthu adzanene kuti tipume. Fenanu khalira kuthira anthu matope ndi galimoto basi. Te galimoto yomulangogulira anthu muziyathira matope. Akuti Abel was commended as righteousness. Timayenera kuti tikhale anthu amene tiziyenda moopa mulungu. Ndikufuna kunena kuti ndinene kuti chifukwa ali panthu enanso amayankhula mawu olalata amati ine ndimakondweretsa mulungu basi. Ndiye kupanda khalidweko ndiye kutiko mulungu nakampeza kuti ngati umakondweretsa mulungu kondweretsa anzako. Uzikondweretsa tu anzako, uzikondweretsa osauka, uzikondweretsa abale ako. Chifukwa kuti amene waona anzake waona ndani kodi mulungu. Dzilo nani naso kuti amene amafuna tukuona mulungu musavutike ndi kukweza maso kumwamba muyang'ana pano mulungu amoneka ngati ine. Chifukwa ine ndi chifanizo cha ndani kodi ananena tilenge munthu Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mchifanizo chatu ndiye Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani
ucheke umenewo. Brian akulankhula nawo tufuna tuone kuti Brian akulankhulano chani. So Brian akutilankhula ifeyo to make every day count. Decision determines the future. Chisankho chimene mungapange lero chidzakuthandizani patsogolo. Munthu amene mungamuthandize lero adzakuthandizaniso patsogolo. Taizina anthu amene timaanyoza ndi amene tsiku lina adzati tigwire dzanja. Ndiye tiphunzire kukhala bwino ndi anthu. Akutilankhulanso za chiyembekezo. Mene amabwera naye apa Brian amaimba chiyembekezo changacho chakhazikika. Ndayima nji pa Khristu ndiye chithanthwe cholimba. Kutele kulelo molingana ndi 1 Korinto 15 verse 55. Brian wanena akuyang'ana imfa ija chifukwa chimene amachiopa kwambiri nchimene chanchitikirachi. Lero lakuyang'ana imfa kuti mphamvu yako ili kuti. Chifukwa apapa akupita wakakhala na Ambuye ku nthawi zosatha. Imfa ikhoza kuoneka ngati inawina when Brian anapuma komaliza. Koma imfabe yaluza. Wachoka mu dziko la nthawi lino lowerengerana zaka kulowa mu dziko la umuyaya. Kumene moyo wake ndi wotetezedwa. Kumene akakhala ndi Ambuye. Kumene zimene anakhulupirira akamuona Yesu amene anamtumikira maso ndi maso. Pali nyimbo zinazi osamazidelera. Anthu amene analemba nyimbo zimene zija Mulungu amalankhulatu. Pali nyimbo ine yake uchaji kwatu bandigwira mtima. Amati tidzikumbukira kuti tidzafa tonse. Imfa ikhoza kukupeza ukuganiza zina. Dzulo inagwira munthu nzako. Lelo egwira we. Nthawi zina ife anthu achipenta ifa malilime ife timapanga zinthu zojaira kwambiri. Chifukwa cha nyimbo zathu zina ngati zunguli pamabwerero. Ngati nyimbo ngati ine dzapita kumwamba posachedwa mawa ulipobe. Ubweraso uzayimbaso nyimbo itiyonso. Pena mawa ndimwe alira uona mawa lichasukutani. Ubweraso chaka kenaka kuma chalichichi chomwera kakachasupa ngono. Chaka chalichichi kumapangira utambwali wina ndi wina. Koma ndafuna kukuuzani kuti pasi pano ndino alendo ndiogonera. Tsiku lina mudzagona usiku omaliza. Osamazolowera nyimbo zimene anthu ake analibe chikhulupiriro yayo. Kumwamba chipita basi posachedwa. So lero chifukwa cheta musowa Brian physically. Koma chimene chikundiswa ndi masekedwe ake. Zimene amalangiza. Zimene amafuna. Brian was a man of class. Zimene amafuna masomphenya ake he used to share with me. Lero zonse zija palibe. Koma chimene ndatsala nacho ndi chakuti ngakhale wamwalira Brian akulankhulabe. Ngakhale wamwalira Brian akulankhulabe. Inuyo mutati mumwalire lero
because death is inevitable. Anthu alankhula kuti chani. Pomaliza ndinene ine nasiya chakachata kulandiritsa Yesu anthu pa maliro chifukwa amazolowera kwambiri anthu. Maliro ali wose kukweza mkono koma osasintha khalidwe. Je naona kuti hayi kumene kundikutopetsana kusenzetsana misomali. Yesu munalandira ku maliro a wiki yatha wakwana chatsala musinthe chani kodi muzikhala bwino ndi anthu. Osati mudikiri Yesu maliro lero ndikulandiritseni Yesu mudikiri Yesu maliro amawa. Itu musinthe khalidwe ndiye mupite kwanu. Ngati zimene ndalalikira zizakukhudzani mukasinthe khalidwe kuti akuti ndi ntchito zawo mudzawadziwa kuti tikudziwani. Kusiyana kungoti pano kukweza mkono aitu. Lelo mupite kwanu sindikupempheresani pemphero landira Yesu. Ambuye akudalitseni. May I invite Bishop Matoka to pray. Amen. Mau amrungu ndi amenewa. Yehova anapereka mwai kuti aliyense akapulumutsidwe. Mwai ulipo tiye tipemphere. Tikuyamikeni ni Yehova Mulungu wamphamvu zonse, wa nthawi zonse, wa nzeru zonse, amene mumapereka moyo kwa anthu anu. Tikuthokozeni inu Ambuye wathu Yesu Kristu amene munalolera kuchoka kumwamba kuzafika pansi pano ndikufa pa mtanda kutenga tchimo la munthu aliyense amene wapezeka malo ano. Ndifuna ndinene kwa mtundu uli pano kuti Yesu anasenza machimo anu. Chasala ndikuti inu mukhulupirire iye ndipo mwa iye mumakhala moyo wosatha. Kwa Brian, siku la lero is a day of victory. Chifukwa Yesu anamugonjetsa Satana atirekezi, ndipo Yesu anagonjetsa imfa. Ngakhale tikuti Brian wafa kapena watisiya, he lives in the spirit. Ali ndi moyo. Ndipo moyo umene ali nawo Bright lero ndi moyo wosatha. Taonani anthu tonsefe tili pano, akuluakulu akuzipani, akuluakulu aziko. Lero tiyeni tisangalale chifukwa tonse tikugwirizana kuti Brian anakhala moyo umene uli wofupika koma anachita zinthu zimene zapangisa tonsefe kukhala malo ano. Ndiye lero tisangalale kuti ngakhale muimfa tili ndi chigonjetso mwa Khristu Yesu. Ngakhale Brian wakhala apa, ndifuna ndikuwuzeni kuti kumwamba angelo amulandira ndipo chikondwerero chilipo kumwamba kapena kuposa mmene mungaganizire. Ngakhale pano tikuoneka ngati takhumudwa koma Yehova ndi wanzeru. Muimfa muli chipambano. Tikondwerere kuti Brian anakhala moyo umene amadziwa Yehova. Tikondwerere kuti kupyolera mwa abusa amene atilalikirawa Apostle Khoviwa anayenda naye Yehova Mulungu siku ndi siku, ndipo anazindikira kuti kulibe china chimene chingapose kumziwa Yehova Mulungu wamphamvu zonse. Ndikuyamika Mulungu lero chifukwa cha imfa ya Brian. Ndikuona kuti tonse azipani zosiyana-siyana, anthu osiyana-siyana amene nthawi zina sitimatha kukhalira malo amodzi, tabwera pano kukhala mtundu wa Malawi. Ndipo nditekerepo mwayi uno
siku la lero kudalisa ziko la Malawi, kudalisa akuluakulu asogoleri azipani zosiyana-siyana. Ndikupempheni muzigwirizana chifukwa cholinga chanu chikhale chimodzi choti mukweze ziko la Malawi. Pamene mapezeka nonse pano osiyana zipani, tikuyamika ndipo Yehova akusangalala kuti mtundu wake wa Malawi uli malo ano. Nditenge mwayi pano ndikudaliseni nonse amene muli pano. Yehova akusungeni ndi mtendere, Yehova akusungeni ndi mphamvu, komanso Yehova akusogolereni pa moyo wanu wa dziko lapansi, kuti musasiye kuzindikira kuti moyo wosatha umayambira pansi pompano, suyambira kumwamba ayi, umayambira kwa iye amene amziwa Yesu. Ndifuna nditengerepo mwayi lero ndidalise President wa dziko lino la Malawi, akhale ndi moyo wathanzi, akhale ndi moyo wamphamvu, akhale ndi moyo wautali. Pamene wapasidwa ntchito ndi Yehova woyang'anira fuko lino la Malawi kuyambira tsopano kupita msogolo, ndikuyamika Yehova kuti tonsefe tabwera malo ano. Chipepeso inde kubanja taluza munthu amene timakhulupirira, pepeso ku dziko lonse la Malawi. Taluza munthu amene timakhulupirira, koma Yehova alipo, Yehova alipo. Ndipo monga tamva ulaliki kulankhula kwa Brian kulipobe, tiyeni tikhale ndi mtendere ndi anzathu chifukwa Mulungu wangawa kuti dalisikane. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha uthenga wabwino Apostle TL, komanso pemphero la mphamvu Bishop Matoga. Pamene tikupita kumapeto tipemphe a praise team mutiimbire nyimbo number 30 verse modzi ndi kolasi. Tikatero tidzapempha Bishop Katenga Katsabola adzabwera kutsogolo kuno ndikupereka ndalitso. Tisanafunse bambo Chisomo Mwamadi kuti atipatse ndondomeko yakachokedwe kapano molingana ndi dongosolo la boma. A praise team tipatse ni nyimbo number 30 verse modzi ndi kolasi. Tonse tiyimirire pamene tikuimba nyimbo yomalizayi, komanso ngakhale nyimbo yo idzatha tisadzakhale pansi chifukwa tidzalandira ndalitso. Oh,
Tsopano pamene zonse zatha kuno kunyumba, pamene tidzaperekeza m'bale wathu kunyumba ija yokhalitsa kumawa ndani kumanda. Abale ndi alongo mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, landirani dalitso kuchokera kwa Ambuye ndipo tipemphere. Yehova akudalitse iwe na akusunge. Yehova awalitse nkhope yake pa iwe na akuchitire chisomo. Yehova akweze nkhope yake pa iwe na akupatse mtendere. Ndipo chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndinu lero ndi kunthawi zonse. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi mwa atatu kunthawi zonse. Amen. Ambingo Chifenga Mzomera Ngwira atipatsa 250,000 kwacha. Council Harlot Zulu Mkandawire atipatsa 207,000 kwacha. Banki ya FTH atipatsa ndalama zokwana 1 million kwacha. UK Security atipatsa 100,000 kwacha. Prophetic Power Association of Malawi atipatsa 100,000 kwacha. Tikatero amainde abambo ndikuti tamaliza mwambo wakuno kunyumba. Pano tikufuna tinyamuke tipite kunyumba yotsiriza kumene tikamsiye okondedwa wathu Brian Banda. Dr. Justin Saidi, Chief Secretary, anawimira mtsogoleri wa dziko lino ndiye na sabeti patenti mene kana kutibira tenti na protokoli tikaterenso mwambo wakuno kunyumba tsopano ukupita kumapeto posachedwa pati khali tikunyamuka kupita ndithu kumanda kumene Brian Banda akakone. Pakadali pano tili ndi mtolankhani wathu kuchokera ku Lilongwe mwayi mtumodzi mwagwira ntchito ndi Brian Banda wa nthawi yayitali, mwadziwa kuchokera ku media, mungafotokoze motani? Mwina kwakukulu mbiri kapena dzina la Brian Banda lafotokozedwa kwambiri lero lino kudzera mu mauthenga osiyanasiyana amene aperekedwa. Taona anthu osiyanasiyana amene alankhula pano, ena azipani za ndale, ena otsogolera mabungwe atolankhani, ngakhalenso mkulu wa bungwe imene la Malawi Broadcasting Corporation MBC Board. Onse wafotokoza Brian mmene amamudziwira. Koma mwina achapereka chidwi kwambiri ndi cha ana amene Brian wasiya, uthenga umene atisiyira pano. Iwo atifotokozera mwina dzina limene afotokoza ndithu mmene wamadziwira ngati bambo awo, komanso mmene Brian amalemekezera ndi kukonda mayi wawo. Ichi mwina ndi chimene anthu ambiri samachidziwa, chifukwa mwina Brian amamuona ngati munthu amene amangokhala pa wailesi, ntchito zake zofunsa anthu mafunso kapena ntchito zake zotsogolera bungwe imene la MBC. Koma anawa ndithu atifotokozera mmene iwowo amakhalira ndi bambo awo. Nkhani yomvetsa chisoni koma nkhani ya phunziro kwambiri kwa ife Malawi. Enanso amene alankhula pano afotokozanso mmene iwo amamudziwira Brian. Mwina tikunena kuti Brian chifukwa chokuti umumu ndi mmene anthu ambiri timamudziwira. Akanakhala ena mwina tikanati Mr. Brian kapena Mr. Banda, koma zingoonetseratu kuti dzina lawo ndi ntchito zawo zinapita patali, ndipo anali munthu wokuti
ndi nzake wa wina aliyense. Chifukwa chake ngakhale anali wamkuluko ndithu muzaka, dzina limene tikumatchula ndi lawo loyamba. Kungonetseratu ndithu kuti umumu ndi mmene anthu amagwirizana naye kapena kukambirana naye, kuchezerana naye komanso kumudziwira Brian. Nde mwina izi zinthu zimene ndingafotokoze kuti kudzera mu zimene anthu alankhula pamalo ano zatipatsa mwina moyo wina umene sitimadziwa wa Brian. Afotokoza anthu pano ena amene anadziwirana naye, kuchezera naye, kungotipatsa chithunzithunzi kuti sanali munthu wamba, anali munthu olemekezeka, akamba nkhani ya chikhulupiriro chake ndi zimene amachita kumpingo, anali m'busa. Afotokozanso ena pano moyo wake mutolankhani. Ndakhudzikanso kwambiri pamene amalankhula mkulu wa bungwe la atolankhani la MISA Malawi kuti akadakonda tsiku la lero lino kapena mwambo wa lero lino kuti ukhale osangalira moyo wake ndi ntchito zake polingalira nkhani zimene anthu akamba lero lino za Brian. Ndi nkhani yokuti yosangalatsa kwambiri polingalira phunziro limene watisiyira ife olemba nkhani. Watisiyira phunziro lalikulu kwambiri mmene amagwirira ntchito, afotokoza kusaopa kwake pogwira ntchito, afotokoza ndithu kulimba mtima kwake pogwira ntchito zimene zimafunikira pa ntchito imeneyi ya olemba nkhani kapena ya otolankhani. Dzina limene wasiya Brian, mbiri imene wasiya Brian lero lino ndi yayikulu kwambiri kwa olemba nkhani. Ili ndi phunziro limene ndithu mtolankhani wina aliyense amene akuyenera kukhala nalo lero lino. Ndafotokozanso kuti panali anthu andale pano, nawonso afotokoza ntchito zimene Brian wakhala akugwira polimbikitsa kuti anthu azitsatira bwino nkhani za ndale, polimbikitsa kuti anthu azitokhala mafunso kapena kuti mafunso anthu azifunsidwa kwa atsogoleri, zichama accountability. Zikuonetsa ndithu kuti Brian anali mmodzi mwa atolankhani amene amatsogolera ntchito imeneyi, kulimba mtima kumafunsa anthu. Mwina nchifukwa chake tinganenenso kuti kudera kuno kwabwera anthu ochuluka kwambiri kuchokera mwina apamwamba kwambiri, tikhoza kunena kuti mlembi mkulu wa boma komanso mwina anthu eni aka kumudzi kuno. Amufotokozanso ana ake aja kuti ndi mnyamata wokuti wakulira kumudzi kuno. Community ino ikumudzi wa Brian. Ngakhale abusa amene afotokozanso ndithu kuti zomwe wakhala kuchita Brian kuno kwawo chikhalenso phunziro kwa anthu ambiri kuti anthu azitha kukumbukira kwawo ndi kupanga zazikulu. Atikupatula kuti anthu amamudziwa, koma zintchito zake zimene wachita kumudzi kuno zikungonetseratu ndithu kuti ayi Brian wasiya dzina lalikulu kwambiri. Mmene ndafotokozera ndithu kuti kwafika anthu ambiri amene akukhudzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi. Koma mmene afotokozera ena amene akutilimbitsa mtima kuti ayi ndichongofunika kuti tipezerepo phunziro pa moyo wa Brian, komanso ndithu kuti phunziro limeneli likhale lothandiza dziko. Kwa iwo olemba nkhani atengerepo chitsanzo komanso ntchito zimene wakhala akugwira. Nde mwachidule mwina amene wandifotokozera ndikhoza kungotero ndithu kuti umundi mmene anthu afotokozera zambiri ya Brian lero lino. Ayi ndithu mtolankhani wathu kuchokera ku Lilongwe limodzi kuno, mwayi mtumodzi kungotifotokozera mwachidule zambiri zimene ndithu zayankhulidwa. Anthu ndokhudzika kwambiri kuli chinamtindi cha anthu. Tikuzonena kuti kuchokera pamwamba kwambiri mpaka ndakufikira pansi kuli achinyamata komanso nduna za boma ndi ena ambiri. Padali pano tikupita kumanda kumene ndithu Brian Banda thupi lawo litakagone. Chinthu chopweteka kwambiri kwa anthu akumtundu ukamamva akufotokozera ngakhale azibusa kapena anthu amene amagwira nawo ntchito akunena kuti Brian Banda sanadwale nthawi yayitali, chinthu chimene chimakhala chopweteka kwambiri. Nthawi zina anthu amakhulupirira kuti bora anthu zonde matenda, koma ndimene zakhaliramu chifukwa chake anthu akuna ntchito. Tikozotengerapo phunziro ndithu kuti nthawi zina tikakhala kuti tili mtawuni timayiwala kumalo kumene
tachokera koma kuno Brian Banda anapanga ndithu maziko wotsatira ndithu kuti adzasanzika ndi Brian Banda. Ukunena ndizoona akutsimikizana mwina lero kuti zoona adi zimene amafotokoza anthu aja pamene afika kuno ena sakuthabe kukhulupirira chifukwa chake ati ya tikafike tikatsanzikane naye tikane kuti bye bye ena amene amagwira naye ntchito khalira Brian ndiovuta kumve chifukwa sanadwale ndithu nthawi yaitali kuti akudziwa ya ndi zimene ndingafotokoze ndithu kuti zintchito zija sitizazionanso koma kuti nanga tingatani kapena kuti tilira bwanji tilimbitsana bwanji mtima chifukwa chinanso chimene ambiri abwera kuno nchokuti tiyeni tilimbitsane mtima ngati anthu kuti chabwino Brian wapita ntchito zake zapita koma nanga ife otsala tingatani tamvera mawu achilimbikitso chokera kwa anthu osiyanasiyana ena amene amamudziwa bwino kwambiri ena amene agwira naye ntchito onse anali pano kufuna kutsimikizira ndithu kuti Brian wapita sitingathe kuwerenga nambala ya anthu amene asonkhana pano koma ndi anthu ochuluka kwambiri ndipo Brian anthu ambiri amulira Brian anthu ambiri amulira chikozi kunena kuti pali zinthu zina zimene mwina anthu ena sitimadziwa munthu wina anafolide ena nkumati yayi mote ndiye apa zatsimikizika kuti Malemu Brian Banda asiya ana 106 simene kwa isali pano nayenso akwera ndi zina zoti achifotokozera zonadi tingafotokoza kuti mwambo unali mwambo wapamwamba kwambiri ine monga mtolankhani nakangalika ndithu pamene paja matsatira kwambiri china chilichonse kuonetsetsa ndithu kuti umvetsera bwino makamaka pa zolankhulidwa zosiyana zimene zalankhulidwa pa malo mtima pakuti olankhula samayang'ana kuti munthu amene akulankhula nayo ndi ndani iye ndithu amangoyankhula imene nkhaniyo ilili zambiri atolankhani timapanga ndi anthu akuluakulu kuopa kuti ufunse mafunso amphamvu kuti ukafunsa anthu kunja kwa amve kuti iyayi apa mtolankhaniyo akufunsa mafunso anzeru. So Brian Boneka ndi maso aliyense amene obwera kuno akutha kuona kuti Brian Banda anali munthu kuti amakhala moyo omakonzekera kuti china chilichonse chitha kuchitika ndipo anayika maziko
amene ndithu ngakhale otsala ayi ndithu adzirira namakumbukira kuti iyayi tinali ndi munthu Brian Banda amene ndithu anali mdalitso kubanja lino ndipo anatisira izi. Chinanso chimene chinapangidwa ngati highlight yayikulu kwambiri pa mwambo umenewu ndi kudzichepetsa kumene Brian Banda anali nako makamaka pamene amagwira ntchito ngati mtumiki wa m'busa. Tinamva ndithu Timothy Khoviwa amene ndithu ndi mkulu wa mpingo wa Word of Faith Temple kumenenso Brian Banda anali pastor, akuti Brian Banda anali munthu wodzichepetsa kwambiri, anali ndi munthu uja kuti pogwira ntchito samafuna kuzitukumula ngakhale kuti mwina anali mkanganyanse nthumba samatengera udindo wake kuti iyeyo foti mwina ali ndi kena kake nthumba mwake nde munthu sangamuuze chochita, akuti amakhala ngati mmene amakhalira munthu wina aliyense posafuna kuzionetsera. Izi zinatsimikizikaso dzulo pamene anena kuti Brian Banda amathandiza anthu ndi zinthu zosiyanasiyana koma samafuna kuti zilembedwe pena paliponse kuti iyeyo aonetsere. And izi ndi zoona pa Brian Banda kwa enafeso amene timamutsatira sikawirikawiri kuona ola kupanga post mwina pa tsamba lake la mchezo kuti wapanga china chake choti mwina chathandiza ayi zambiri zitikuzimverapo mpandipo zikumakhala ngati zodabwisa kuti kodi munthu uyu nzoonadi amapanga zimenezo. Nzanga secret tinali limodzi, iwe usalephera watola ziwiri zimene kukuzikumbukira kuti apa maliro panja pakambidwa izi makamaka zokhudza malemu Brian Banda. Ndi ziti zimene wewe ungafuna bwina kugawana ndi anthu zimene mwina ine sinazichota? China mwa chimene chinaenda kwambiri malo paja ndi zimene anayankhula wapa mpando wa bungwe la MDC Dr. Benson Tembo kunena kuti Banda anali ndi masomphenya ofuna kusintha Malawi Broadcasting Corporation kuti zitha kuulutsa ma program ofikira kwa anthu komanso kuti anthu azitha kuona kuti zinthu azitha kuona zimene zochitika so kwambiri mdziko muno. Tembo anazani nasona kuti Banda anakhazikitsa mfundo zofuna kuteteza chuma cha Malawi Broadcasting Corporation. Izizi ndi zina mwa zinthu zina zimene titazisowa ife ngati anthu ogwira ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation, chifukwa anali munthu oti opanga kumudeti wina aliyense, munthu ansankhala komanso anali ndi masomphenya akulu amene amafuna kuchita ndi kukhazikitsa pofuna kusintha zinthu zambiri ku Malawi Broadcasting Corporation. Aindetu amene mukuoneramu ndi dibiti opita kumanda kumene thupi la Brian Banda litakagone. Apa ndithu tanyamuka kuchokera ku nyumba mmene tinafotokozera poyamba muja tikufotokoza mubwereza kuti kuno kuli china mtindi cha wanthu ndiye mwina zikuzomuoneka ngati kuti mayendedwe athu ndi apang'ono koma chifukwa chanena kuti anthu ndochuluka zedi ndiye kuyenda kwake ndithu kukhale koteroko. Izi zongotipatsa chithunzithunzi cha munthu amene Brian Banda anali. Nkufotokoza kwa chinyamata amudzi muno amene ndithu tinayankhulana nawo amafotokoza momveka bwino kuti Brian Banda anali ngati bambo, anawathandizira achinyamatawa ku nkhani yokhudzana ndi kusintha khalidwe, amawaphunzitsa achinyamatawa muzambiri komanso tamva ndithu kuti chapatsogolo yapo panamangidwa sukulu kumene kwa chinyamata amakaphunzira luso losiyanasiyana. Pamene timamva kulira ndi kudandaula tinamvanso abusa kuti ayi Brian Banda anachilimika kuti mpingo wa Word of Faith ukhale ndi chalichi kuno kwawo kwa Brian Banda, ndipo zimenezi pakufotokozera kwa abusa anena kuti ayesetsa kuti chalichi chimenechi chimalizidwe mwamsanga ndi cholinga chokuti Brian Banda adzikumbukiridwa motero. Pano tilinso ndi mwamtu umodzi amene ndi mtolankhani wathu wa MBC kuchokera ku Lilongwe amenenso ndithu wagwira ntchito nthawi yayitali ngati mtolankhani. Ndi mwina mwayi pa zaka zimene mwakhala ndi ma interactions ndi Brian Banda mwagwira nawo ntchito motani? Mwina ndisanapite kufunsa mwandifunsa ndingomalizitsabe pamene wamba kufotokoza nkhani yokhudza chitukuko chimene tachiona kuno chimene kucheza ndi anthu akuno akunena kuti chinafika ndi Brian Banda. Kuchokera pa bwalo la ndege la Chileka kufika mwina kumudzi kuno ndikantunda ndithu kama kilomita angapo ndikudera kumudzi ndithu, koma kunoko kunafika magetsi.
kuwafunsa anthu amudzi mmene makuti magetsi amenewa amene apangitsa ndi kuti afike kudera kuno nda Brian Banda. Mukudziwa inu kufunika kwa magetsi pa ntchito yotukula madera akumidzi. Ntchito za magetsi zimene zimapangitsa kuti achinyamata asathawe kumudzi kuno kuti adzingothamangira m'matawuni mmene makhala kuthinana komanso makhala moyo ovutika. Magetsi akafika kumudzi ndi kuti amatha kupereka mwayi wa business kwa achinyamata osiyanasiyana. Mabizinesi ngati otcherera zinthu, mabizinesi ngati ndithu ometa zimene zimapatsa achinyamata mwayi. So magetsi amenewa ndamene athandizira ndithu kuti achinyamata kunoko apeze mwayi wa business osiyanasiyana kapena kupitiriza kugwira ntchito zosiyanasiyana kumadera kumudzi kuno. Chinthu chimene ndithu tinganene kuti ndi chimodzi mwa chitukuko chimene chinabwera nda Brian Banda. Pafupizo ndidutsa pano pali kankhalango tinacheza kuti anyamata ena amafotokoza ndithu kuti nkhalango imene itu ndi yawo, malowa ndi yawo, ndipo amayesetsa kuti mitengo izisamalidwa. Tikudziwa kufunika mwina kwa nkhani zachilengedwe kuno kwathu, tikamakamba nkhani yokhudza mavuto amene adza kamba kusintha kwa nyengo ndi zina zotero. Timati ningopitiriza ndithu pamene asira pa nkhani yokhudza chitukuko chimenenso iwo amalimbikitsa kudera kuno. Kuyankha funso lako mwina kuti kodi ndi maphunziro ati amene tapeza kuchokera pa nthawi imene takhala tikugwira ntchito ndi Brian Banda mutolankhani. Ndi maphunziro ambiri amene tatola. Poyamba tinganene kuti iwo sanali mtolankhani wamba iyayi, anali mtolankhani wa dzina lake. Mwina afotokozera mwina anthu ambiri amene analankhulapo mwambo umenewo afotokoza luso lawo pakufunsa mafunso. Mafunso amenewa amafunsa anthu osiyanasiyana, kuphatikizapo atsogoleri a ndale, kuphatikizapo atsogoleri amene amatsatira nkhani za chuma. Amayipanga nkhani kuti ikhale yophweka kwa munthu omvera kapena woonera. Nkhani ingakhale mwina kuti tingadoti ya technical motani mwina pa nkhani za chuma ndi zina zotero. Iwo anali mtolankhani amene amatha bwino ndithu kuyipanga simplify nkhani imeneyi kudzera m'mafunso awo kapena m'maprogramu awo kuti munthu ngakhala kumudzi athe kutsatira. Mchifukwa chake mutati mutsatire bwinobwino kaya masamba a mchezo ngakhale mawayilesi mmene zitangomveka kuti Brian atisiya. Anthu ambiri anakhumudwa ndipo anthu ambiri anafotokozapo ina aliyense. Anthu akhala kugawana ndithu mwina ma interview awo kapena maprogramu awo amene akhala akuchita ndi anthu masiku amenewa. Kungoonetsera ndithu kuti utolankhani wawo unali wokuti umafikira munthu ina aliyense. Munthu amene ali pamwamba kwambiri komanso munthu amene ali pansi ngakhale kumudzi amatha kulidziwa dzina limene Brian Banda. Dzulo ndili ku Lilongwe ndinapita mu barbershop mwina. Ndangofika mmene muja munthu yosamadziwanso kuti ndimagwira ntchito ku MBC. Wangoyamba kufotokoza tata Brian Banda amwalira koma amene aja amafunsa mafunso. Kungoonetseratu kuti anali munthu amene anali odziwika kwambiri ndipo anthu amatsatira ntchito zake kumbali imene ya utolankhani. Kwa atolankhani amene tinacheza nawo ngati ku Lilongwe afotokoza ndithu kuti ena amene angoyamba mmene utolankhani umwina anapeza anali munthu wokuti amapereka mwayi komanso amatha kuphunzitsa anthu ena ntchito. Komanso pamene mtolankhani wina wachita bwino iwo anali munthu oyambirira kumufunira zabwino. Afotokozapo ena amene anagwira nawo ntchito ku Times amene tinacheza nawo maprogramu athu kuti anali munthu mmodzi amene ankalimbikitsa atolankhani ena kuti adzilimbikira kulowa nawo m'mipikisano imene imathandizira kuti apeze maawadi osiyanasiyana. Ndipo amati akapeza maawadi amenewa amakhala munthu oyambirira kuwayamikira kuti mwachita bwino. Komanso sangoti mpikisano okha komanso ngakhale akalemba nkhani yabwino anali munthu mmodzi amene amayamikira. Komanso afotokozapo ena kuti analinso munthu amene amakonda kudzudzula pamene zalakwika komano kudzudzula mokonza osati kudzudzula kokuti munthu mpaka mwina kuchita manyazi kufuna kuwusira tolankhani kuti ine ndi mwina ndalephera. Koma anali munthu amene amadzudzula mwachikondi. Anali munthu wokuti amayesetsa kuti apereke mwayinso kwa amene akubwera kumene mu industry imene ya utolankhani kuti nawonso athe kuchita bwino. Ukhoza mwina kungoona kuti kafunsidwe kawo kamafunso kanapanganso inspire anthu kapena kuti atolankhani ambiri. Ukhoza kumamvera mwina wayilesina kumaona kuti komatu programu iyi mmene uyu munthu afunsira funso kukhala ngati waphunzira kapena watulapo china chake mmene amapangira Brian Banda. Izi ndi zimene mutolankhani mwina tizisowe.
enanso amene timacheza nawo mulilongwe mulemba nkhani amafotokoza kuti mwinanso ndi nthawi yokuti atolankhani tiganizepo bwino kuti tiye tisunge luso limene Brian Banda anali nalo. Titolere kandi ma interview onse amene apanga aja tiyayika kandi pa DVD kaya kwapanga dokumenti tizitenge zimenezi tizipitise msukulu za ulemba nkhani zosiyanasiyana kandi kumubasi kandi kumiji kandi ku sukulu ina iliyonse imene maphunzitsa otolankhani kuti azikagwiritsa ntchito ma interview awo aja pophunzitsira ena kuti luso lawoli lisafe. Nde mmene unandifunsira ndithu kuti kodi ngati mtolankhani pali zambiri ndithu zomwe taphunzira komanso ngakhale ma generation amene akubwera kutsogolo pali zambiri zimene angaphunzire ngati titasunga ndi kusamala zinthu zimene iwo ationetsera kuno ku Malawi, zimene ationetsera mutolankhani, maphunziro amene atipatsa titakhala zisamala zimenezi ndi kuzisunga bwino malo abwino kumaziphunzitsira ndi kuti dzina lawo silitha chifukwa anadandaula kuti nthawi zambiri timangoti mmene zateremu ndi kuti munthu uyu basi tayiwala. Koma zomwe achita Brian Banda tiyeni ma generation atolankhani amene akubwera kutsogolo nawonso apindule ayesetse ndithu kuti adzachipeze nawo mwayi ophunzira ndi kudziwa amene Brian Banda amagwirira ntchito olipa. Zikomo kwambiri amene ndi mtolankhani wathu mwayi mtu umodzi kufotokozerako zina zokhudzana ndi Brian Banda. Ndimati ndingofotokozera kuti malemu a Brian Banda asiya 6 ndipo iwowa atisiya ndi zaka zokwanira 46. Chinthu chimene chili chopweteka kwambiri chifukwa mwina tikaona zaka zimene malemu atisiyira kuzoona kuti anali munthu wamphamvu ndithu komanso munthu wachichepere. Kutengera ndi zoyankhulidwa zina zimene ndithu zayankhulidwa kuzoona kuti anali munthu amene anali ndi vision, anali ndi masomphenya komanso anali ndi mtima ofuna kutukula dziko lino. Taonapo ndithu Brian Banda akupanga ma interview ndi akuluakulu aboma komanso anthu ena osiyanasiyana kuza kuona kuti anali munthu amene analibe mantha komanso anali munthu amene anali ndi chilungamo. Apa tikupita ndithu ulendo wathu umene tikupita kumalo kumene Brian Banda atakagone tupitawo litakagone kuzoona kuti mdipitiwo ndi wautali chifukwa cha anthu ochuluka amene afika kuno. Kuli anthu ochokera m'madera osiyanasiyana, chitomboma, anthu a business, anthu akuno kumudzi ali ndithu malo ano kufuna kudzapereka ulemu wawo otsiriza komanso kudzatsanzikana ndi Brian Banda. Ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Monga mwa nthawi zonse Brian Banda amakonda ndithu kuatchula agogo awo. Titafika kuno taona ndithu kumene agogo awo amakhala nkumalingalira kuti tsopano mayiwa apanga bwanji. Kufotokoza kwa anthu amene amakhalira kuno amene akuti Brian Banda nthawi zambiri sabata lililonse amabwera kuno kumudzi kudzaona agogo awo komanso amayi awo. Anali munthu wachikondi kuza kuona kuti ngakhale amakhala mtawuni koma samayiwala kumene akuchokera. Ndi zinthu zomvetsa chisoni komanso nthawi zina amanena kuti makolo ndi amene amayenera kuperekeza, tindee kuti achinyamata ndi amene amayenera kuperekeza makolo. Koma pamene zakhalira anthu ndosweka kulingalira kuti tsopano makolo ndi amene akuperekeza mwana amene anali mphamvu, amene amasamalira mudzi onsewo wamba ndawo unadalira ndithu Brian Banda chifukwa cha ntchito zawo zabwino. Kuli timu kuno dzina lake ndi Banda limene imathandizidwa ndi Brian Banda. Zonse zofunikira zosewera mpira amapanga provide ndi Brian Banda. Brian Banda amagwira ntchito za chifundo zosiyanasiyana kuthandizira ndithu kuti mudzi uno achinyamata asakhale osokonekera, akhale olimbikira. Kufotokoza kwa mafumu kuno akunena kuti Brian Banda anali duwa la mudzi uno amene mukutionera pakanema mukuzoona ndithu kuti ndi kumudzi ndithu. Ngakhale muli mboma mabranch yakoma ndi kumudzi. Malo ngati ano nthawi zambiri kumasowekera anthu amene akhoza kuwaongolera achinyamata.
Brian Banda anakulira konkuno ndikuchokera kuno ndikupita mtawuni kuyamba kugwira ntchito koma sana iwale kumene anachokera. Amabwerera kuno nthawi ndi nthawi kudzathandizira zosiyanasiyana mpaka nakufika kuyamba kuchita chitukuko, kubweretsa magetsi, kubweretsa madzi, komanso kubweretsa ntchito zina za chitukuko, kubweretsa skulu, apaso amabweretsa chalichi ndithu. Zonse zikuonetsera chikondi chimene kuona kumene iwowa akuchokera, zimene zili zinthu zosowa kwambiri. Chifukwa nthawi zina anthu tikakhala kuti tasuntha malo ano timakamanga maziko kumene ndithu tikukhala kukuyiwala kumene tachokera. Ili ndi phunziro lalikulu limene malemu a Brian Banda atisiyira ife amene tili otsala, kuti nthawi zina tikakhala kuti zinthu zikuyenda bwino tizikumbukirako kumene tikuchokera. Zimene taona kuno zisiya mawu akulu kwa chinyamata kuno, komanso mwina ife obwera ngakhale ino amene mukutionera pakanema. Takhala tikuona ndithu nthawi zambiri kuti mwina zovuta zachitika, anthu kusowa poti kuti tikhala pati tiponda pati, koma mmene mwakuonera ku nyumba kumene thupi la Brian Banda linali, kumene kunalisiwa ndi kumalo kunena kuti ngakhale anthu amene anakuona kumeneko zinthu zinali zabwinobwino komanso zadongosolo. Zonsezi zili chomwechi chifukwa cha mmene a Brian Banda zinthu zawo amazichitira. Ndiye sindili ndekha pano, tilipo angapo wankuteka kuti Simeon Boys pali zina zimene angafune kuti aonjezere. Zikomo kwambiri msanga. Chidwi chachikulu ndi mmene anthu anabwerera mchithunzimo kuona ndithu line queue yaitali kwambiri ya magalimoto zomwe ndi zosowa. Nthawi zambiri anthu feti mathawa machezera limodzi kumaseka papangira zimodzi mtawuni, koma zikafika nthawi ngati ndiochepa amene amakhala ndi chidwi chofuna kumperekeza zawo. Koma ndi Brian Banda zikuoneka kuti zakhala zosiyana, pamene taona ndithu mazana ma hundreds anthu galimoto kuchita kusowa poponda kuti ponda pati. Kusonyeza ndithu za ukadaulo wapaderadera umene Brian Banda anali nawo. Nachita chidwi kumene kuja mmene mankhula asaidi mwina asotitha kuphatiza ndi board chair amazaoneka kuti akufanana, akunena kuti a president anamukonda Brian Banda chifukwa anamamuona kuti ali ndi china chake chapaderadera, ndipo akuti nthu nali khumbo lawo a president kuti AI nyamata uyu akagwira ntchito yotsogolera bungwe la MBC. Izizi zikugwirizana ndi zomwe ananena board chair kuti mukucheza kwawo ananena kuti iyeyo ali ndi mapulani ofuna kusintha bungwe la MBC makamaka pagwira ntchito zake kuti lithe kutumikira Amalawi onse. Ndipo iwe ndi titakuvomerezana ma meetings amene Brian Banda anachititsa atangobwera kumene amati challenge tonse kumene kuti ine kuno sindikufuna zoti uyu adzine kuti ngwachipani chakuti ukudziwa bungwe la MBC nthawi zina timapeza tikulowetsa kondali, koma iye ananena kuti safuna amve zimenezo. Ndipo ananena kuti mapanga za ndale akupasani mpata kuti usinthe. Adapereka chitsanzo cha basi kuti yabwera ngati basi, so aliyense akwere mbasi yawoyo kuti athe kutumikira bungwe la MBC mmene iwo akufunira. Komanso chinthu china chimene ndipasa nacho chidwi chotilimbikitsa, kumene kuchatima kumana ndi mavuto osiyanasiyana, zinthu zina zimatigwetsa mphwayi magwiridwe athu a ntchito, koma iye ananena kuti safuna amve munthu onyinyirika pogwira ntchito. Aliyense azigwira ntchito, iwowo aziona aliyense mmene akugwirira ntchito, ndipo safuna amve munthu akudandaula kuti iye ndikulephera kugwira ntchito chifukwa choti mwakuti iye nani kuti aliyense athe kupanga mmene angathere. Ngati kufunika kuti munthu apangidwe liwoti azipanga liwoti, safuna munthu wina azipita kapena makanena mabodza kukanipitsa anzake. Ayi, analimbikitsa kukondana, mati tizikhala kukondana, tipewe mchitidwe makamaka ukamba nkhani zonenera mabodza, chifukwa mchitidwe umenewo sungathandize makamaka pamalo a ntchito. Ndipo apoche aja atilimbikitsa kuti Brian wapita sizikutanthauza kuti zimene amatiphunzitsazo zatha, anena kuti tinkumbukire popitiriza zomwe iye amafunitsitsa kuti tizikwaniritse, cholinga chokuti mzimu wake ugone
komanso mwina mapulani akewo athe kubala zipatso zimene iye amafunitsitsa kuti bungwe la MBC likhale lotumikira amalawi onse, aliyense ndithu azitha kumva kukoma kuti akuonera kanema wa MBC, akumvera wireless ya MBC, ngakhalenso mwina masambatu a mchezo a bungwe la MBC. So munthu ngati ameneyo ndi anthu osowa ndithu pa dziko lapansi amene amakhala ndi mtima umenewo ofuna kupanga zinthu zokomera ambiri timakhala ndi mtima ofuna kuti bola zathu ziyende, koma iye anali ndi mtima ofuna kufikira anthu ambiri. Pamodzi paja kumanga nyumba yake, kumanga nyumba ya mai yake, kumanga nyumba za azichemwali yake, zomwe tikanena zoona malawi kunoko ndi anthu ochepa amene angakhala ndi mtima umene kuti mpaka kufika kumanga nyumba ya mchemwali. Mwina kutha kuona azichemwali akaja amene akulira kuchokera pansi pa mtima, kuona kuti achoka makamaka amene timanenera mawu athu achichewa, kuchoka kwenikweni kuti mwendo apapa ndithu wapita ifo chikuti kuti amene akuti ndala yamathandiza. Zija manena zija zoti wiki iliyonse amabwera, ingakhale mkati mwa sabata nthawi zina amatha kungoyimba foni kuti lunch ndikubwera kumeneko. Ndimacheza ndi anthu pagadaka kuti wiki iliyonse Brian Banda apamadusa kunena ndithu pa trading center imene yapangadaka amadusa kupita kumeneko kuzangudya nsima, chakudya cha masana chakuti fana zangudya nsima, koma kwambiri ndikukhulupirira kuti mwinaso amabwera udzaona agogo ake ananjayiko amene ndithu adamulera kufika ndithu pa usinkhu wokula mpaka ndithu kufika pamene ndithu kumudzi wa paja. Funso lalikulu masana ano ukhoza umadzifunsa kuti kodi ndiliti limene inuyo munatengako nthawi ndikubwera kumudzi ukaona kuti kodi amayi agogo ali bwanji. Zina mwa maphunziro amene Brian Banda akutisiya mbuyo muno ndi zinthu ngati zimenezo. Ananjayiko ndi agogo Brian Banda ndipo amakhala ndithu akuwatchula nthawi ndi nthawi. Ambiri akamalira akumati kodi ananjayikowa tipanga nawo bwanji, chifukwa mkunena kwawo akunena kuti Brian amakonda kwambiri ananjayiko ndipo anali maso awo. Iyayi apa ndithu tikupitirabe kupita kumeneku kumene thupi la Brian Banda litakagonekedwe. Ndi nthawi imene imakhala yowawitsa. Nthawi zina anthu amakhala kuti sakukhulupirira kuti zili choncho, koma ikafika nthawi ngati imeneyi imakhala nthawi yoliritsa kuona kuti okondedwa wanu tsopano mukamusiya kumalo kumene atakakhale yekha, kumalo kumene kuli chete. Chimakhala chinthu chopweteka kwambiri. Imfa ya Brian Banda yaliza anthu ambiri ndipo anthu ambiri adandaula kwambiri. Dziko lonse ladandaula, palibe amene anakhulupirira kuti zikhoza kukhala kuti ndizoona. Zidayamba kulembedwa masamba mchezo, anthu pena amene kuti yayi mwina ndizabodza malingana kuti masiku ano nthawi zina anthu amapezeka kuti akungolemba zinthu malingana kuti alembe, koma chinali chinthu chopweteka kwambiri kuona nyumba zikuluzikulu zolutsa mawu zikulemba ndithu kuti Brian Banda atisiya. Brian Banda anali munthu wamphamvu zake, munthu amene kufikira mpaka sabata atali tsiku limene atisiya akhala kugwira ntchito. Ena mwa anthu amene amagwira nawo ntchito ku MBC kumafotokozera kuti yayi abwana tinaona anadutsa apa. Ndi chinthu chopweteka kwambiri. Anthu ena amanena kuti nthawi zina mwina kutheka kuti munthu wadala nthawi yayitali amavomereza nkunena kuti yayi munthu uyo wavutika, koma Brian Banda ngakhale zakudwala kwawo sizinadziwike chifukwa iwowa sanadwale mu nthawi yayitali. Kutheka kuti nzanga mwa mtu umodzi akhoza kukhala ndi zina zokuti aonjezerepo. Zikomo kwambiri, mwina ndikungopitirizabe pamene wasiyira apa. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kuti tsono pamene maola akupita, nthawi ikupita, ikusenderadi nthawi ichawawitsa kwambiri imene ukuti kupitako Brian sitikabwerera naye tukamusiya. Pino wafotokozera ndithu ndi nkhani yomvetsa chisoni imeneyi.
mwina ena timangoona timalimbitsana mtima chifukwa chakuti tabwera chigulu ndithu, komano tikamachoka kuno aliyense akhala kuti akubwerera kwawo pameneno zimakhudzano mu mtima kuti kodi Brian aja sitizaonanso basi apita takasiya kumene akukakhala okha. Mmene mafotokoza muja ndimakutsatira kwambiri ndi chidwi unakamba pomwina nkhani yokhudza dzina kapena pa Chingerezi mati legacy limene Brian wasiya kwawo kuno. Mwina kuonjezerapo sitingakambiza kwawo kuno kokha, koma mwina ndi phunziro lopita kwa wina aliyense. Mafotokoza za zaka zawo kuti ndi munthu wachinyamata ndithu zaka 46. Mwina nthawi imeneyi ndi imene munthu kapena anthu amayembekezera kuti akuyenerano kuyamba kukhazikika m'moyo. Anafotokozaponso ena amene amalankhula pepaja kuti Brian sanadyerere, sanafike pokhazikika ndi moyo nkumanena kuti apapa zinthu zikuyenda bwinobwino. Tikunena ndithu zazikulu zimene wachita, komano kungolingalira tikhozanena kuti mwina akanachitanso zazikulu kuposa pamene wachitapa, polingalira zaka zimene wakhala pa dziko pano kuti zinali zochepa kwambiri. Tikhozanena kuti mwina akanamuonjezera zaka zina, mwina kwawo kukanasintha kwambiri. Akanamuonjezera masiku ena, mwina wailesi MBC ikanapindulanso kwambiri kudzera kuluso limene anampatsa, polingalira chikhulupiriro chimene afotokozera ena mtsogoleri wa dziko lina nacho pa iyeyo. Ndekuti ndi zinthu zokuti zofunikira kwambiri kuti ife amene tili achinyamata ndi ena otero tipezerepo phunziro lalikulu pa umoyo ndithu wa Brian. Ndi pamene tafika pano mpokuti nokhala ngati galimoto zayamba kuyima kuti tawandikira tsopano kumalo kumene atakagone Brian. Ndi galimoto zambiri ndithu zikuyima kupeza malo oti ziyime kuti tilowe tsopano ku nyumba imene yomaliza ya. Ndi ife pano pa MBC tikupatsirani tsatanetsatane wa ulendo umene womaliza wa Brian. Pamene metafotokozera ntikobwera anthu ambiri ochuluka amene afuna adzaone pamene Brian wagona, akatsimikizedi kuti wapita. Kubwera anthu ochuluka amene ndafotokozera amene akhudzidwa kapena anakhudzidwa ndi umoyo wa Brian, ntchito zake ndi zambiri zimene wakhala akuchita mwina pa moyo wake wa utolankhani, komanso moyo wake ngati wa munthu, moyo wakenso wa uzimu, chifukwa tamva kuti iwowa anali ndithu m'busa ku mpingo umene wa Word of Faith ku Chirobwe, kumene abusa ake atipasanso phunziro lalikulu kuti tikhale ndi chidwi ngati achinyamata chomaganizira ndi kulemekeza makolo, komanso kumene achokera, kulingalira moyo umene Brian wakhala akuonetsa ndipo akhala akuchita kwawo kuno. Ndi ulendo ndithu udakalipo pakadali pano. Ife dali galimoto imene timalankhulira tatsika tsopano, tayamba kuyenda kuti tikafike ndithu kumalo kumene Brian akagonekedwa. Ndithu ndi mmene zikhalira kuno, ndimene ndithu zikhalira apa. Ndithu tikuyenda kupitiriza ulendo ndithu upita kumene thupi lawo la Brian Banda likagonekedwe. Ndi zinthu zopweteka kwambiri, zinthu zomvetsa chisoni kuona ndithu kuti mbale tinali naye dzana lomweli, koma lero nkukhala kuti zili chomwechi. Anthu akuluakulu ponena amanena kuti maliro amayamba anthu pamodzi akafumukapo. Chinthu ichi ndi chinthu chopweteka kwambiri. Nthawi zina anthu akakhala kuti alipo amakupatsa chiyembekezo ndi kulimba mtima, koma
pakupita pa nthawi chifukwa chokuti okondedwa athu sitikuwaonanso, okondedwa athu takawasiya kuti chite chinthu ichi chimakhala chinthu chopwetika kwambiri. Ngati dziko tikhoza kumakamba kuti taluza, ngati dziko aliyense akulira potengera ndi ntchito zimene Brian Banda amachita, kuyambira kumalo ogwira ntchito ku MBC, ku church ngati mbusa, komanso mmudzi muno mwakwawo. Ndiye Simeon mauja tinakamba nkhani yokhudzana ndi patronage. Timanena kuti nkutheka kuti lero kuchileka tikhoza kupanga break record. Munafotokozapo kuti ayi mwina ine ndili wachichepere nthawi ya malemu Evison Matafale kunali chinamtindi cha wanthu kuno. Panopo tikhoza manena kuti maliro amenewa a Brian Banda apanga break that record. Zona ndi nzanga ndikumbukira mauja tinazakamba zoti kuchitika kuno pakha kuchitika maliro ndithu amene pakha kupanga attract anthu ochuluka uno kuno kwawo kwa anthu azoyimbayimba. Tikakamba cha ma 8 mu kunali Daniel Kachamba naso atamwalira kunabwera na mtindi wa anthu chifukwa choti malemu Daniel Kachamba anatchuka kwambiri makamaka pa dziko lonse mpaka na ndithu amalandira maulemu ochokera ku maiko osiyanasiyana. Ndi atamwalira mudzi mwa Sengano munagwedezeka. Ndikumbukiranso tachitika maliro a Evison Matafale cha ma 2000 amene ndithu anali kaswiri oyimba amene anatchuka kwambiri ndithu kadaka yoseija kuna dzadza anthu zinali kuti kuona anthu inenso madaba kuti anthu amenewa akuchokera kuti. So tikanena za lero ili kuzipanga equate nthawi yomweyo unaona mmene magalimoto aja anakhalira kubwalo la siwa kuja kunadzadza magalimoto ndikufika kuti anatseka magalimoto aja ena anayimika ku ground limene amachotera mbawa la mbanda mmene kumasewera timu ija muyeso kunadzadza ndipo magalimoto ena ngati unaona mmene mabwera mja naima mphepete mwa nsewu anaima mphepete mwa nsewu. Kusonyeza ndithu kuti anthu amene abwera uzamperekeza Brian Banda ndi ochuluka kwambiri. Tinaona magulu osiyanasiyana azipani sizophweka atu azipani aja zosiyanasiyana kupezeka kuti onse alumikizana abwera pa malo amodzi, onse abwera makamaka chifukwa cha malemu Brian Banda. Nthawi zambiri atolankhani makamaka amene timagwira ntchito kubungwe la MBC timaopa kupanga associate ndi anthu azipani zina. Timapezeka kuti tikuona ngati kuti tikamakambirana tikamacheza ndi anthu azipani makamaka zotsutsa timaona ngati kuti mwina ationa ngati kuti ifeyo tikupanga za amenewo. Koma Brian Banda sanali choncho. Chifukwa chake mwenje taona oja zake alibe mlandu abwera. Taona achipani cha Nankhumwa ali kumene kucha. Taonanso achipani cha UTM ali kumene kucha. Taona achipani cha UDF ali kumene kucha. Taonanso achipani cha MCP abwera kumene kucha. Taona anthu osiyanasiyana ena kupanda kuti awanso alipo abwera kumene kucha. Anthu ambiri achokera ku Lilongwe, anthu ambiri achokera ku Mzuzu, anthu ambiri enanso achokera ku maiko akunja. Izi ndi chitsimikizo makamaka cha chinamtindi cha anthu chimene chabwera kuno kumanda. Pano tikupita kumanda koma utati tiyang'ane njirayi anthu amene mwina achitika mwayi kuonera pakanema akudabwanso kuti anthu apita kumanda koma kupita ku chinamtindi cha anthu. Izi ndikuphera mphongo pa zimene ndithu nakamba mmawa kuti lero tiyembekezere kuti kuno kukhala record makamaka nkhani ya turn out. Chabwino kufotokozera ndithu modelo mzanga Simeon Shomba kuti ayi anthu afika ndithu mwaunjinji. Ungovomerezapo kuti nthawi zambiri anthu akayenda maliro nthawi imene timakhala kuti tikupita kumalo otsiriza kumanda kumene thupi la okondedwa athu limakagonekedwa ambiri amanyamuka kumapita. Koma ichi sichili chomwecho kuno kwa Mbanda kunotu anthu ambiri sananyamuke koma tinawo limodzi pa ndipiti umenewu funa kuperekeza a Brian Banda mpaka kuti akaone kuti agona yapa. Ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri komanso zinthu zokhudza. Ndimakamba ndithu mwayi kuti nthawi zambiri nthawi yopita kumanda amapita ndochepa, ena amanyamuka ndikumabwerera kumudzi kumabwerera kumene achokera. Komatu
kuno zomwe tikuona ife si choncho. Sindizodi zikuonetsa kuti wina aliyense akufunitsitsa ndithu kuti akaone pamene atagone Malemu Brian, chifukwa kuchokera kumudzi kucha tayenda mtunda ndithu wautali mgalimoto, tayambanso kuyenda pansi mtunda wina wautali, masemu ndithu mulanthu ochuluka. Chidwi chimene ali nacho akuonetsa kuti akufunitsitsa akaone pamene ulendo umene uthere, pamene pakuthera umoyo wa pano pa dziko mwa Brian Banda. Izi zingonetsanso kuti mmene mbiri yakakhala kufotokozeredwa m'masiku amenewa kuti sikuti anangokhala mtolankhani chabe, komanso anali munthu odziwa kucheza ndi anthu. Pafupifupi aliyense amene walankhula pamwambo wa zolankhula amatchulapo mawu awiri kapena atatu amene amakumbukira ndithu kumanda kumene agone. Phunziro limene watisira lalikulu kwambiri. Ena afotokozapo ndithu anali munthu okonda nthabwala, pa ntchito zake zingakhale kuti mwina zafika zinthu potina motani amayesetsabe kuti mwina kaya ndi mu programu yakeyo kaya pamene akucheza ndi munthu papezeke mwayi kuti apereke chikoka kwa anthu kuti atsatire bwino programuyi. Mchifukwa chake ena anaita loweza nthawi imene iyeyo amakhala ndi mapulogalamu ake mawailesi osiyanasiyana osafuna kujomba koma kutchera ndithu kuti amve bwinobwino zimene iyeyo wabweretsera mpulogalamu yake. Ena afotokozapo amene akugwira nayo ntchito kuti ngakhale mafunso amene anthu amayitombezo kuma lero afunsa zotani, chikoka chimenechi mwina tikhozonera ndi chimene chapangitsa anthu kuti ayi tisabwerere pa khomo, tiyeni tikafike kumene atakagone Brian. Mchifukwa chake kunonso kumanda kumene tikufika tsopano kuli chinamtindi cha anthu kufuna kuti aonetsetse ndithu kuti ayi amperekeza Brian kufikira pamene akugona. Tikunena pano ndikuti tikuti tilowe pa chipata cha manda ameneyo mmudzi muno mwa Mbanda, koma anthu adzadza kale kuno, komanso kumbuyo tikuchokerako kuli anthu ochuluka kwambiri. Meta fotokozera kuti onsewa ndithu afuna adzatsanzikane naye Brian kuti aone kuti kodi Brian wagona potani. Nde tafika ndithu kumanda kucha mmene fotokozera anzanga mwayi mmene mukonera pakanema wanu. Tsopano tafika kumanda kumene thupi la Malemu Brian Banda likugonekedwe mtsiku la lero. Ichi ndi chinthu chopweteka kwambiri. Ndafotokozeranso poyamba paja kuti nthawi zambiri kupweteka kumayambira pamenepa, kulira kumayambira kwambiri pamenepa. Timayenda mwina zinthu zina kumayendetsedwa ambiri sakukhulupirira kuti Brian Banda ulendo wawo wathera pamenepa. Ndi mmene mukuonera pakanema wanu talowa m'manda tsopano kumene thupi la Malemu Brian Banda litagonekedwe. Ndi chinthu chopweteka kwambiri. Tikaona ndithu m'manda muno ndi modzaza, koma kunjaku kuli anthu ochuluka zedi, anthu ambiri
kwambiri mokuti nkutheka kuti ena mwina sakwanitsa kuti afike malo ano. Mnthawi yochepa imene Brian Banda agwira ntchito ku MPC pali zosintha zina zimene ndithu zachitika zooneka ndi maso. Anafotokozera Director General kuti Brian Banda anali masomphenya ofuna kusintha kagwiridwe ntchito ka MPC. Chinali chilakolako chawo kuti mwina mwake MPC ikhoza kumagwira ntchito professionally anthu ambiri amafunira. Adakali process imeneyo ndimene izi zatigwera zativuta. Ngati MPC ndife anthu odandaula kwambiri chifukwa kutengera ndi meeting amene Brian Banda amachititsa komanso mmene amayankhulira panali chiyembekezo chokuti mwina kagwiridwe ka ntchito kakhoza kusintha, kuti mwina bungwe la Malawi Broadcasting Corporation likhoza kumaonedwa ndi dzina lina. Koma pakuti Mulungu ndi amene anatipatsa ndipo watenga zonse tingozisiya m'manja mwa Mulungu yemweyo. Ndende nzanga Cosmas Chale mwina nkutheka kuti pali zina zimene angafune kuonjezerapo. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imene kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ena wamanifurukwa ikakuti imfa kuti munajua kuti mkanadwala tinapita ukamuona ama kuti enako Mulungu nkupanga chiganizo chimenecho anthu kumamvetse komano kungobwera ngati imene iyi isinso kuti anthu ambiri